балықтырдың бұлы. Айтшы, саған не болжыр? Соңғы кездері сен немен-немен, салақ боп кеттің. Не болды өзіңе? Түгел алдың ба? Бірақ сен тым тез байып кеткенсің. Төті жолдың тазасы болмайды деп шет. Қашан қайтам саған ешқашан күйбірім демеді. Саған не керек? Маған емес, саған керек. Қысқасын айтқанда, сенің көзіңді жоюды шилаға тапсырды. Демек, сынасы қашатты. Сен қорықпа. Мен саған ештеңе жасамай. Мен ештеңеден қорықпай. Ағашты сумен соғару керек. Термен де өсіруге болады. Менің де бірақ өмірім бар. Біреу ақ. Бәрі бола бермейді. Ережемен болады. Сондықтан кешір мені, бауырым. Келесі станцияда түсуіңе тура келеді. Асығып тұрмысың? Иә. Енді қайда бармақсың? Мұндай жағдайда ештеңе ойлап таба алмаймыз. Қанды кекпен қайтарады. Дәт шыдамайды. Өзің шыдайсың ба? Мен бе? Шила деген кім?